heno mae'n mynd I fod ar DNA ag synthesis protein. Rwan, yn yr rhan yma, mae nifer o ddisgyblion yn ffeindio yr gwaith yma reit anodd. Y peth mwyaf anodd I fel arfer yr synthesis protein, ond mae yna ddigon o bethau gyda DNA I tripio ni fyny hefyd. So ni fynd edrych ar yr molecule, yr asidau niwcleig fel maen nhw'n cael eu galw. So felly, mae DNA yn rhan o grŵp o foleculau elwir yn asidau niwcleig. Dyma ni yn asid niwcleig ni. Mae yna 3 rhan iddo fo, ac bod yr moleculau mawr, yma yn fawr ac yn gymhleth, maen nhw wedi cael eu wneud allan o'r unedau yma sydd wedi'i wneud allan o'r 3 rhan yma. Mae gennym ni yn ffosfad fan hyn. Mae ffosfad bob amser yn cael siap cylch iddo fo. Mae gennym ni wedyn yn siwgr pentose yn fan hyn, so hwn di'r siwgr. A fel mae o'n dangos, mae o'n pentagram, so mae o'n siwgr 5 carbon. Mae hwn yn medru bod ynnau yn ribose neu deoxyribose, ond ni'n sôn mwy am hynna mewn chydig. A wedyn, mae gennym ni yn bas. Rwan, I gychwyn ar yr gwaith ar yr asidau niwcleig, da ni angen just sôn yn fyr am ATP. So bod fi wedi dweud bod fi'n edrych ar DNA ac yr synthesis protein, ond ni'n meddwl, tra da ni yma, nhw'n ni just sôn yn gyflym am yn asid niwcleig arall ni, sef ATP. Rwan, mae gennym ni fan hyn llun o'r ATP. Mae hwn yn y siwgr pentose gyda yr 5 carbon. Hwn ydy'n bas nitrogenaidd ni, ac yn wahanol i'n asidau niwcleig arferol, mae gennym ni 3 ffosfad yn fan hyn, hence adenosine triphosphate. Rwan, pwrpas ATP ydy I ryddhau egni, neu fel stor egni i'r gell. Felly, beth sy'n digwydd ydy, mae ATP yn cael ei hydrolysu I mewn I ADP a ffosfad inorganic, ac yr enzym sydd yn gwneud hyn ydy ATPase. Rhai blynyddoedd yn ôl, fe o rhaid gwybod am 2 enzym yn wneud efo'r broses yma, ATPase ar gyfer newid o ATP, ADP a ffosfad inorganic, ac mi oedd ATPase hefyd yn cael ei ddefnyddio fan hyn. Ers hynny, da ni wedi mynd yn ôl I ddefnyddio yr enzym arall. Felly, I fynd i'r gwrthwyneb, felly, defnyddio egni ac ADP a ffosfad inorganic, mae gennym ni ATP synthetase. Rwan, mae'n hawdd cofio pa un ydy pa un oherwydd mae hwn yn synthesis o ATP, ond mae'n bwysig gwybod am yr 2 enzym yma. Pethau pwysig am ATP. Felly, dwi'n gwneud o'ch bach yn rhy fawr. Mae o yn rhyddhau 30 kJ y mol o ATP. Yr enw ar cynhyrchu ATP, so hwn di gwneud ATP, ydy ffosfforyleiddiad. Mae yna 2 fath o adwaith yn ymwneud gyda'r broses yma. Mae gennym ni exergonic yn rhoi egni allan, felly mi fysa hwn, wneud lliw gwahanol ar gyfer hyn, mi fysa hwn yn exergonic, mae rhoi egni allan, dyma fo'r egni'n cael ei rhyddhau. A wedyn mae endergonic ydy yr un yma, felly mae'r egni wedi cael ei ddefnyddio yn ystod y broses yma. Mae gennym ni hefyd yn 2 enzym, ATPase, ac ATP synthetase. Right, so defnydd o ATP. Mae'n bwysig just cael rhai hein wrth law. Mae ATP yn cael ei ddefnyddio ar gyfer rhoi egni ar gyfer prosesau metabolaidd. Mae o, so felly, unrhyw amser da ni eisiau gwneud unrhyw beth, enghraifft, synthesis DNA, synthesis proteinau, unrhyw beth lle da chi'n adeiladu moleculau mawr, mae o'n defnyddio ATP. Mae'n cludiant actif, wastad yn un da I gofio. Mae gennym ni symudiad, ond pan da chi'n dod at hynna, fyswn ni ddim yn sôn am hynny, fyswn ni'n sôn am cyfangu cyhyrau fel yr defnydd o ATP. Mae gen I trawstoriant nerfol, rhywbeth fyddach chi ddim wedi dod ar ei draws llawer eto, os na, tan da chi'n neud yr blwyddyn 13,
Ond mae yna lot o ATP yn cael ei defnyddio yn yr pympiau sodium-potassiwm. Ac maen nhw'n cludio yr ionau sodium-potassiwm ar draws y gell bilen. Basically, mae hwn yn defnyddio lot o ATP oherwydd mae o yn cludiant actif. Ac wedyn yn olaf, mae gennym ni secretu, lle mae pecynnau yn cael ei defnyddio i ryddhau moleculau ar draws neu allan o'r gell. OK, manteision ATP. Rwan, yn aml iawn, mae disgyblion yn meddwl, wel, ydy o'n llai na glucose, dyna pam bod o'n dda. Dydy o ddim yn llai na glucose, ond un o'r pethau pwysig am ATP ydy dim ond un adwaith, a felly un enzym. Pan fyddach chi'n gwneud resbradaeth flwyddyn nesaf, fyddach chi'n dysgu bod rhyddhau egni allan o glucose yn defnyddio lot fawr iawn o egni. Mae o yn broses sydd yn gymhleth iawn a mae'n cymeryd lot o ensymau i wneud hyn, ac felly mae cael proses cyflym fel yr un mae ATP yn rhoi, ac dim ond un ensym yn ddeniadol iawn i'r gell. Felly, unrhyw amser mae angen egni, mae'n jyst yn defnyddio ATP. Right. Mae gennym ni wedyn dim ond un ensym sydd yn cael ei ddefnyddio i wneud ATP. Felly mae ei wneud o yn ôl yn rhywbeth hawdd iawn. Mae ATP yn rhyddhau symiau bach o egni. Mae hwn yn rhywbeth dwi'n wastad yn dangos. Mae yr broses o resbradu, os fysa ni'n edrych arno fo, fel dyma di'r egni mewn bwyd, ac os fysa ni yn rhyddhau'r egni i gyd drwy llosgi, sef rhywbeth tebyg iawn i be fysa neu sydd yn resbradu, fysa lot o egni cael ei rhyddhau i gyd ar unwaith. Be sydd yn dda gyda resbradaeth ydy, mae resbradaeth yn y gell yn rhyddhau egni mewn symiau bach. Ac be da ni eisiau ydy, da ni angen egni mewn symiau bach fel mae angen o. A dyna un o'r rhesymau pan bod ATP yn ddeniadol ac yn defnyddiol iawn gan y gell. Mae ATP yn hydawdd, mae'n hawdd i'w gludo, mae o'n ffynhonnell gyffredin o egni ar gyfer gwahanol adweithiau. Mae'n cael i'w ddisgrifio fel yr cyfnewidiwr egni cyffredin. Mae fel arian y gell. Unrhyw amser da ni angen egni, da ni'n defnyddio ATP. OK. So, ymlaen rwan i DNA, sef un o'r prif bethau ni'n sôn amdano fo heddiw. Rwan, mae asidau niwcleig ni wedi wneud allan o'r un unedau a dwi'n newydd fod yn sôn amdanyn nhw. Dwi wedi dangos nhw fan hyn, dwi'n sôn amdanyn nhw pan ni'n sôn am ATP, felly ddim angen mynd drwy hwnna eto. Yr unig gwahaniaeth fan hyn ydy, mae gennym ni yn DNA, mae gennym ni deoxyribose, mewn RNA mae gennym ni ribose. A dyna pam bod yr enwau'n wahanol. Rwan, mae DNA yn polynucleotide. Be mae hynna'n golygu ydy, mae o yn lawer o nucleotidau wedi cael i'w sticio i'w gilydd. Rwan, na i ddangos i chi'n gyflym be dwi'n golygu efo hynny. Dyma ydy polynucleotide. Mae gen i un nucleotide fan hyn, mae wedi bondio i un arall fan hyn, ac yn arall, fel da ni yn mynd i lawr yn molecule DNA ni yn fan hyn. Felly, dyna be mae polynucleotide yn golygu. Mae'n golygu sawl, many nucleotides. Mae grŵp pentose a phosphad yn ffurfio'r asgwrn cefn. Felly, dyma nhw yn phosphad a'n pentose, phosphad ac yn pentose, ac maen nhw'n ffurfio'r asgwrn cefn y molecule. Da chi'n gweld o fan hyn hefyd. Mae deoxyribose ydy'r siwgr sydd yn ei wneud o'i fyny. Mae gennym ni yr 4 bas. Rwan, mae'r 4 bas wedi cael ei enwi'n fan hyn, ond mi welwch chi nhw weithiau'n cael i'w rhoi fel y llythrennau cyntaf. Sori, mae hwnna'n gwanyn. Dwi hwnna ddim i fod fel yna. Nin. So ddim i fod i ar y pen ohono fo. Actually, na i rwbio hwnna allan. Na i just croesi allan yr i-dot yna. Right. OK, so nwch chi weld gwanyn, G, a wedyn nhw'n i weld C wedi cael ei sgwennu. Rwan,
Un o'r pethau cyntaf ar ei gael i'w ddarganfod gyda DNA oedd pan oedden nhw'n trio gweithio allan strwythur, oedden nhw'n gweld bod y proportion o a ty, adenine a thymine, a guanine cytosine wastad yr un fath. Ac dyma beth ar eu helpu nhw weithio allan bod yr ddau yma yn pario fyny, neu bod adenine a thymine yn pario fyny hefo i'w gilydd, a bod guanine a cytosine yn pario fyny hefo i'w gilydd. Mae hwn gyd yn stwff dwi'n gwybod bod lot ohonoch chi yn gwybod ac yn gofio fyddach chi wedi gwneud hwn yn tygau hefyd. Reit, mae gennym ni cadwyni gwrth paralel. Be mae hynna'n golygu ydy, mae gennym ni cadwyn, neu mae yna ddwy gadwyn yn ein DNA ni. Ac mae'r cadwyn yma, nhw'n ni ddeud bod y cadwyn yma mynd i'r cyfeiriad yma, a mae'r cadwyn yma mynd i'r cyfeiriad yma. Felly mae'r ddwy gadwyn drws nesaf i'w gilydd, ond os ydych chi sylwi, mae'r grŵp ffosfad ar y pen fan hyn, mae'r grŵp ffosfad ar y pen ond i fyny reit ar y top yr moleciwl yn fan hyn. Mae'r ffurfiant o'r moleciwlau yma, felly pan maen nhw wedi ffurfio'r ddwy gadwyn sydd drws nesaf i'w gilydd, yn ffurfio helix dwbl. Felly beth sy'n digwydd ydy, mae'r ddwy gadwyn yn dilyn o gwmpas i'w gilydd, a maen nhw'n ffurfio yr helix dwbl yma. A mae'r basau wedyn yn dal nhw hefo i'w gilydd, neu dal y ddwy gadwyn hefo i'w gilydd. Mae'r siap yma, ddwy gadwyn gwrth paralel yn ffurfio'r helix dwbl yn un o'r siapiau iconic sydd wedi cael ei ddefnyddio tu allan i wyddoniaeth. Ac yn olaf, beth sydd yn bondio yr ddwy gadwyn gwrth paralel ydy bondiau hydrogen. So felly mae A yn bondio hefo T drwy defnyddio yr bondiau hydrogen a G hefo C. So dyma nhw yn moleciwl DNA ni, a be mae'n golygu ydy, fysa ni medru defnyddio hwn i weithio allan beth ydy'r gwahanol fasau. Felly, dwi'n gwybod bod yr A yn fan hyn, felly mae hwnna'n golygu, na ni defnyddio lliw gwahanol rwan, mae hwn yn mynd i fod yn T. Mae gen i G yn fan hyn, felly mae gen i C yn fan hyn. So dwi'n gwybod bod hwnna'n A, G yn fan hyn, mae hwnna'n mynd i fod yn T yma, fydd gen i wedyn, dwi'n gwneud yn siapio ni'n gywir, mae gen i A yn fan hyn. Rwan, os fyswn ni gyda darn o DNA, a dim ond hanner o, mi fyswn ni medru gweithio allan beth ydy'r ochr arall yn mynd i fod. Felly mae gen i A, T, G, C, C, A yn fan hyn. Mi fyswn ni wedyn yn medru creu yr moleciwl arall o DNA, yr cadwyn gwrth paralel, a fyswn ni ddim ond angen un hanner ohono fo i wneud hyn. So mae hwn yn T, mae hwnna'n A, mae hwnna'n C, G, G, a T. Mae hwnna chydig bach yn syml, wnewch chi ddim cael o cweit mor syml â hynny mewn unrhyw gwestiynau, ond mi oedd o'n rhywbeth oeddech chi falle wedi rhaid wneud yn ystod eich cwestiynau tygau. OK, so. Y math o gwestiwn sydd yn medru dod i fyny ydy rhywbeth fel hyn. Os ydy darn o DNA yn cynnwys 22% o'r basau yn T, beth ydy'r canran ohono fo sydd yn C? Felly, mae yr T yn 22, felly da ni'n gwybod bod A hefyd yn 22%. Y rheswm am hynny ydy, bob tro mae gennym ni T, mi wnawn ni wastad cael A. So unrhyw amser, yn ystod yn moleciwl DNA ni, da chi'n gweld, os oes yna T, mae yna A. So T fan hyn, mae yna wastad A, felly maen nhw'n pario fyny, dydyn ni'n mynd i gael yr un yn faint. Beth yw'r canran o C? Rwan, da ni'n gwybod, os da'n adio hein at i'w gilydd, bod ni'n cael yr canran yn 44%. Felly, mae be bynnag sydd yn weddill wedi cael ei splitio rhwng yr G a'r C. So mae G a C yn hafal i 100 tynnu 44, sydd yn rhoi 56% i ni.
Os da ni wedyn yn rhannu hwnna hefo 2, oherwydd da ni'n gwybod mi fydd hanner yr 56% yma yn G, hanner ohono fo yn C. Felly mae hwnna yn hafal i 28% yn C. Dyna di sydd yn gweithio hynny allan. OK. RNA rwan. Rwan, mae yna un edefyn sydd yn wahanol i DNA. Mae DNA wedi gwneud allan o 2 edefyn, mae RNA 1 edefyn. Mae RNA yn RNA oherwydd mae gan fo'r siwgr ribose. Rwan, un o'r pethau sydd yn wahanol ydy, mae gen ni bas gwahanol. O'r blaen mae gen ni thymine, yn fan hyn mae gennym ni uracil. Maen nhw yn llawer byrach nag ydy yn DNA, ac yr peth arall sydd yn wahanol ydy mae yna 3 gwahanol math. Mae gen ni mRNA, rRNA a tRNA. Mae yr 3 yma yn cael ei amlygu hynna'n pan da ni'n mynd i sôn am synthesis protein. Felly dyma di yr 3 prif fath o RNA. Mae M yn sefyll am y messenger, negeseuedd. Mae yr A yn ribosomal. Felly mae hwnna yn ymwneud gyda cynhyrchu'r ribosome. Ac mae gennym ni y T yn sefyll am, yn Saesneg, transfer RNA neu trosglwyddo. Oherwydd mae'n trosglwyddo asidau amino i ein polypeptid wrth fo ffurfio yn ystod synthesis protein. OK, beth sydd yn debyg ac yn wahanol rhwng RNA ac DNA? Da ni wedi sôn da ni wedi sôn am hynny yn fan hyn. Yr ffaith bod gennym ni yr un edefyn, y ribose, yr uracil yn lle thymine, ac y ffaith bod nhw'n fyrach. Actually, dwi wedi trafod hynny. Rwan at dyblygu DNA. Mae dyblygu DNA yn rhywbeth dwi'n gwybod mae nifer o ddisgyblion dwi'n dysgu, maen nhw yn ffeindio hwn chydig bach yn anodd. Ac beth maen nhw'n ffeindio'n anodd ydy ddim yr broses, yr concept, ond yr adwaith neu'r ymchwiliad ar y measles and style wneud ar hyn. Felly, be ni'n wneud ydy, nhw'n ni edrych yn gyntaf ar DNA a beth ydy dyblygiad DNA a sut mae'n gweithio. Fod yn onest, mae'r llun yma yn dangos o'n reit da. Beth sydd yn digwydd hefo DNA? Actually, mae gen i lle bach clir o fan hyn na'i defnyddio fo. Beth sydd yn digwydd hefo DNA, neu yr damcaniaeth ar enw roed hefo DNA ydy bod y DNA ni fel hyn, so mae gen i darn bach o DNA yma, lincio hyn i fyny, a G fan hyn, ac ar yr ochr arall mae gennym ni fan hyn, fydd gen i T, T, a G, sef C. Rwan, mae'r ddwy ochr yma yn medru gweithredu fel templates, ar gyfer creu DNA newydd. Felly, dyma nhw yn DNA gwreiddiol, so mae gennym ni A, T, A G. A wedyn mae gennym ni fan hyn ar y gwaelod, mae gennym ni T, ag T, C. Rwan, sori, yn gwneud llanast ar hwnna. Reit, yn rhwbio hwnna allan. Taclus o fyny. A hwnna. No, it's fan hyn. Reit, so mae fo yn T, A, C. Rwan, beth sydd yn gweithio fan hyn ydy, da ni wedi gweld bod nhw'n medru splitio, mae'r bondiau ar hyd y canol yma yn rhai reit wan, felly mae o yn gwneud synwyr bod y rhain yn splitio lawr y canol yn fan hyn. Da chi'n gweld mae fel rhan o'r molecules yn wan gyda'r bondiau hydrogen. Felly, beth sydd wedi digwydd ydy mae basau rhydd wedi leinio fyny
yn yr trefn gywir yn defnyddio yr uned fel templed, o'r fath o ryw mold. Ac darn o'r sgrin ddim eisiau sgwennu arno fo. Neu wneud o eto. Ac wedyn mae o'n mynd i wneud o yn fan hyn, mi fydd gennym ni yn fan hyn, ty, g yn fan hyn. Right, so mae hwnna yn wneud synwyr. Mae hwnna'n rhywbeth fysa, dwi'n meddwl fysa unrhyw un medru, o ie, fydra i weld pan bod hynna'n digwydd. Rwan, y broblem fuodd hefo hyn oedd, mae hwnna'n cael ei alw'n damcaniaeth lled geidwadol, semi-conservative. Be mae'n golygu ydy mae unrhyw darn o DNA wedi cael ei ffurfio allan o un hen edefyn DNA, felly mae gennym fo yr hen darn fan hyn, a mae gennym fo darn newydd sbon wedi ffurfio fan hyn. Felly mae unrhyw darn o DNA newydd yn cael ei ffurfio, a mae'n cynnwys rhan o'r hen un ac rhan newydd. Mae hwnna'n lled geidwadol, fel ar ym i ddeud, lled gadwraeth. Ac mae lot o wyddonwyr yn meddwl bod hynna'n gwneud sens, ond mi fuodd na rhai gwyddonwyr oedd yn meddwl, wel, sut ydyn ni'n gwybod hyn? Fallai bod DNA yn datblygu fel hyn. Mae'r ddau cadwyn gwreiddiol yn aros efo'i gilydd. Maen nhw wedyn rhyw ffordd yn gwneud i cadwyn newydd o DNA ffurfio gyda dwy cadwyn newydd oedd yn hollol newydd. Oedd yn meddwl, reit, di hein yn splitio off ffurfio template, wedyn mae hein yn mynd yn ôl at i'w gilydd, a wedyn mae yr un newydd yn ffurfio ar wahân, felly mae o yn cadw yr DNA yma yn intact. So mae'n galw hwnna'n cadwraethol. Hwn di'r lled gadwraeth, hwn di'r un cadwraethol, lle mae nhw yn aros hefo'u gilydd. Rwan, yr peth ydy, doedd yna neb rili yn medru dweud, wel, ie, hwn ydy'r un cywir a hwn ydy'r un anghywir. Oherwydd, mae hwn yn gwneud mwy o sens, yr un yma, ond ydy'r un yma ddim yn gwneud gymaint o sens. Dyw hwnna ddim yn gwneud synwyr. Peth dydy hynna ddim digon da i wyddonwyr. Mae rhaid nhw ddweud, wel, ydyn ni'n medru profi bod y dull yma, yr cadwraethol, ydy'r un cywir. Felly, lled gadwrol. Hwnna di yr rhagdybiaeth sydd wedi cael i'w dderbyn, ond mi oedd angen i ni brofi hyn. A gafodd ei brofi yn defnyddio isotope trwm, sef nitrogen 15. So sut oedd hwn yn gweithio? O beth oedd wedi digwydd oedd, dyma nhw yn tyfu bacteria mewn ffynhonnell nitrogen trwm. Rwan, be maen nhw wedi gwneud fan hyn ydy, maen nhw wedi tynnu allan, defnyddio lliw gwahanol hyn, right. Maen nhw wedi tynnu yr bacteria yma allan, maen nhw wedyn wedi extractio'r DNA, maen nhw wedi rhoi nhw mewn tiwb, ac yn y tiwb yma, mae ganddo fo hylif sydd yn mynd yn fwy dwys wrth fynd i lawer. Maen nhw'n creu o drwy defnyddio sucrose a'i ychwanegu fo yn ofalus iawn i creu fel be maen nhw'n galw yn density gradient. Ac maen nhw wedyn yn defnyddio centrifuge. Rhan beth ydy centrifuge? Ydy rhywbeth sydd yn spinio o gwmpas yn gyflym iawn. So mae'n troelli yn gyflym. Fysa yna dim ffordd fysa DNA yn gollwng lawr yn fan hyn, so mae'n volatile bach ysgafn. Felly, defnyddio yr centrifuge yma i troelli o gwmpas, a wedyn be fysa'n digwydd oedd y DNA yn cael i'w tynnu lawr drwy defnyddio yr grym disgyrchiant uchel iawn, ac mi oedd yr nitrogen trwm yn golygu bod yr DNA chydig bach yn drymach. A mi oedd yr DNA chydig bach yn drymach yn gorffen i fyny i lawr ar y lefel yma o tiwb. Mi ar nhw'n wneud yr un peth, ond tro yma ar nhw dyfu o mewn nitrogen ysgafn.
Felly, ni'n ddangos o bod nhw wedi gwneud yr un peth fan hyn, ond tro yma, oedden nhw wedi tofio mewn 14 nitrogen. So mae'r nitrogen yn llai trwm, a felly'n llai dwys, a felly ar ôl sbinio fo gwmpas, mi oedd yr DNA yn fan hyn yn gorffen i fyny ddim wedi mynd mor ddifn. So dyma lle oedd y 15N DNA yn mynd, ac dyma lle fysa yr 14 nitrogen yn mynd. Rwan, os da ni'n mynd yn ôl i ein dwyddamcaniaeth, be fysa ni'n cael ydy, os fysa fo fel hyn, wrth i DNA newydd cael i'w ffurfio, be fysa'n digwydd ydy fysa ni'n gorffen i fyny gyda tiwb berwi. Mae'n gweld hwnna'n dda iawn. Dwi'n mynd i'r peth reit i weld fan hyn. Be fysa'n digwydd os fysa fo'r lled gadwrol? Actually, ni'n weld sgynna i le o dan fan hyn, fydra i ddefnyddio. Reit. Wedi clirio lle. Dwi'n meddwl clirio lle. Na'i'n defnyddio'r darn yma. So be sydd yn digwydd ydy, os fysa fo fel hyn, fysa yr DNA gwreiddiol yn creu band, nhw'n dweud bod o'n creu band trwm, wedyn fysa yr DNA ysgafnach, yr un newydd, yn ffurfio band i fyny fan hyn. Felly, os fysa fo yn gadwrol, fysa gennym ni 2 band dangos y DNA. Os ydy lled gadwrol, sef yr dull yma yn gywir, be fysa ni'n cael ydy mi fydd y DNA yn cynnwys un o'r cadwyni trwm, un o'r cadwyni ysgafn, felly fysa ni'n gorffen i fyny gyda DNA rhywle rhwng y ddau, yr fath rhyw hybrid. Dio ddim yn yr un uchel, dio ddim yr un isel, fysa fo rhywle yn y canol yn fan hyn. Felly, dyma oedd yr damcaniaeth, dyma beth oedd Measles yn ystod wedi dweud, da ni'n meddwl bod o'n mynd i fod fel hyn, ond da ni'n barod i dderbyn canlyniadau os nhw fel hyn, a nhw'n ni ddod i, fe rhaid i ni wedyn edrych ar hwn fel yn damcaniaeth ni. Felly, be ar nhw gael oedd, bob tro oedden nhw yn trosglwyddo yr DNA o nitrogen trwm, ar nhw trosglwyddo fo am un genhedlaeth wedyn i yn 14 nitrogen, dyma nhw yr DNA. So hwn di'r gwreiddiol. Da chi'n gweld bod o yn ddwy cadwyn yr un fath. Yn yr un lled gadwrol, mae yr DNA yn un o bob math. Dwi'n cael y termau yma'n gywir. Ie, lled gadwrol. Mae o'n un o bob math. Felly, da chi'n gweld bod yr band yma yn hybrid. Rwan, pan da ni yn mynd i ail genhedlaeth, be fydd yn digwydd fan hyn ydy, mae gennym ni cadwyn DNA fan hyn, mae'r cadwyn gwreiddiol yn gwneud i fyny darn o'r DNA yna, a wedyn mae yr un nitrogen ysgafn yn gwneud yr un arall, ond mae'r un yma mynd i fod yn cynnwys un o'r rhai ysgafn ac un ysgafn arall wedi cael i'w creu, ac da ni'n gorffen i fyny hefo yr ail band. So mae hwn yn mynd i fod gyda 2 band. Un yn dod o'r rhain, so mae rhaina mynd i roi y band yn y canol, a wedyn mae rhai ar y top fan hyn yn mynd i roi band ar y top o'r DNA neu o'r tiwb prawf. So, i roed ni i mewn i'r math o gwestiwn sydd yn medru dod i fyny. Mae hwn yn gwestiwn gafodd ei roed rhai blynyddoedd yn ôl, felly da chi'n gweld yn yr un cyntaf, mae gennym ni yn 15 nitrogen. Yn ein doblygiad unwaith, felly mae hwn i gyd, mae hein i gyd yn fan hyn yn 14 nitrogen. So mae hwnna'n isotope ysgafn. Felly, mae yr un cyntaf yma yn cael ei creu o DNA hybrid, lle mae'n cynnwys un cadwyn o'r bob un. Byddai bron, wel, fydda i tynnu llun heina. So be na'i'n neud i, na'i'n defnyddio yr coch ar gyfer yr nitrogen trwm fan hyn. So dyma fo yn 2 cadwyn ni yn cychwyn. Mae wedyn hwnna'n splitio a mae yr cadwyni yma wedi cael ei ffurfio
o un y trwm ac un ysgafn. Felly dyma pan maen nhw'n y canol. Pan maen nhw'n splitio eto, mi fydd gennym ni un cadwyn ac un cadwyn. Dyma nhw y rhai newydd o'r 14N, hyn ydy'r rhai o fan hyn. Ac mi fydd yr un yma hefyd yn creu 2 cadwyn o'r 14 nitrogen. Mae yr un coch yma yn mynd. Dyma'r un coch a'r un coch yma, ac fydd rhain wedyn wedi ymuno gyda'n gwyrdd. So mae gen i'n gwyrdd fan hyn. Felly, da ni gyda 2 cadwyn. Mae gen i 2 cadwyn hybrid. Felly, dyna pan fydd gen ni band yn y canol. A wedyn mae gen ni 2 fan hyn sydd yn mynd i fod yn cadwynau ysgafn. Felly, fydd gen ni band i fyny yn y canol fan hyn. Rwan, un o'r pethau oedden nhw eisiau oedd dangos be mae dy yn edrych fel. Ac beth oedd dy yn mynd i edrych fel oedd, mi oedd gennym ni rwan, oedden ni'n mynd i gael 1-2 o'r rhai hybrid yma eto. So mi fysa gennym ni band yn dangos yr un hybrid yn y canol. Ond mi fysa gennym ni 1-2, a wedyn mae hein hefyd wedi splitio, so mi fysa heina wedi splitio eto. So mi fysa gennym ni 1-2-3-4 o'r rhai ysgafn. Felly, beth oedd gennym ni fan hyn ydy, fysa gennym ni band yn fan hyn, ond mi fysa fo'n fwy nag ydy yr band ar gyfer, dwi'n mynd dros mewn llestri fan'na, dwi'n gwneud o'ch chi bach daclusach. Mi fysa gennym ni band yn yr ysgafn, ond fysa fo yn fwy trwchus na fysa yr un hybrid yn y canol, oherwydd yna mwy o DNA yn fan hyn yn yr rhan ysgafn, oherwydd mae'n mynd i fod 4 cadwyn ohonyn nhw erbyn cyrraedd yr trydydd dyblygiad. So nhw eisiau chi gwblhau nhw, a dwi'n cofio na dyna beth oedd yr ateb. A beth oedd yn digwydd oedd pawb yn cael marc am hwnna, ond oedd ddim cymaint o bobl yn cael y marc am hwn, ac y rheswm oedd ddim yn cael o oedd oherwydd oedd angen iddyn nhw wneud yr band yma ar gyfer yr ysgafn yn fwy nag oedd yr band yn yr canol. OK. So dyma ni i pwnc olaf ni rwan, y cod DNA a'r cod genynol. Hwn di'r rhan mae rhan fwyaf ddisgyblion yn cael yn anodd hefo DNA, oherwydd da ni'n gwneud pwnc sydd yn eitha cymhleth. Rwan, yn gyntaf, cyflym iawn ar rhai o'r ffeithiau. Mae protein wedi'i gwneud o asidau amino. Mae trefn asidau amino yn unigryw i bob protein. Meddylwch amdanyn nhw fel brawddeg ac llythrennau ynddo fo. Os da ni'n deud bod yna brawddeg gyda 25 o lythrennau ynddo fo, ddim really gyda lot i fynd arno fo. Os da ni'n gwybod fod yr frawddeg yma yn cynnwys 25 o lythrennau a da ni'n gwybod y trefn yr llythrennau, wedyn da ni'n busnes. Da ni'n gwybod beth da ni mae'r frawddeg yn mynd i ddweud. So mae trefn yr asidau amino yn cael ei penderfynu gan trefn y basau mewn genyn. A dyna sydd mae DNA yn bwysig i'n cell ni. Nhw sy'n deud be di trefn yr asidau amino ym mhob protein. Mae 3 bas yn codio am 1 asid amino, a da ni'n galw hyn yn cod triplet. Felly, mae yna 2 gwahanol rhan i ein broses ni. Mae gennym ni trawsgrifiad. Dyma beth sy'n digwydd yn y cnewellyn. Mae DNA yn cael i'w drosodd i mewn i, neu yn cael i'w drawsgrifio i mRNA. Dydy'r DNA byth yn gadael yr cnewellyn, beth sy'n digwydd ydy mae copïau ohono fo yn cael i'w newid i mewn i mRNA a nhw sydd yn cael gadael y cnewellyn. Dyna pam bod yna yr mandallau mawr yn y cnewellyn. Yr ail rhan ydy trosiad. Dyma lle mae y gwybodaeth ar yr mRNA yn cael ei defnyddio i greu yn polypeptid ni.
Ac mae hwnna'n trosiad, mae hwnna'n hollol wahanol, cos mae'r moleculau yma yn wahanol i'w gilydd. Felly mae yna mwy mynd ymlaen. Mae hwn digwydd yn y cytoplasm. OK, so, beth sy'n digwydd yn trawsgrifiad? Y peth gyntaf sydd yn digwydd ydy, mae rhaid i'r DNA dadlu rhywun. Be mae hynna'n golygu ydy, mae angen iddo fo unwind. Ac ddim just unwind, mae rhaid iddo fo splitio oddi wrth ei gilydd. Felly mae rhaid i'r basau ddod yn rhydd, so mae rhaid i'r bondiau cael i'w torri. Mae hwn yn cael ei wneud gan helicase neu DNA helicase. Wedyn, mae gennym ni yn RNA polymerase. Beth sy'n digwydd ydy, mae yn basau rhydd ni yn ffeindio yr llefydd cywir yn fan hyn, ac mae rhaid sticio hein at ei gilydd i ffurfio yn mRNA, ac mae hwnna yn cael ei wneud gan RNA polymerase. Felly, mae hwnna yn gludo yr basau ribosomol at i'w gilydd. A mae wedi defnyddio yr template DNA i wneud hynny. Felly, mae trefn yr basau yn yr mRNA yn fan hyn yn dod o beth sydd yn DNA. Yn olaf, mae gen ni mRNA yn gadael y cnewyllyn drwy'r mandwll cnewyllol. Mae gennym ni lun yn fan hyn yn dangos o. Dwi wedi gadael yn blanc yn fan hyn. So dwi fel arfer yn hoffi trio dangos hwn. So beth ni'n cychwyn hefo ydy, da ni'n cychwyn hefo yn cnewyllyn. So dyma fo yn cnewyllyn ni. Dwi ddim ond yn dangos rhannau ohono fo. Gen ni'r amlen niwclear. Ac beth sydd gennym ni ydy, mae gennym ni ein mandallau. Rwan, o fewn hwn, mae gennym ni DNA, ac mae'r genyn wedi cael i'w agor fyny. Felly mae'r basau wedi cael i'w exposed, mae wedi cael i'w gwneud yn galluogi nhw fedru creu wedyn yn mRNA ni. Ac wedyn, ar hyd fan hyn, yn defnyddio trefn yr basau sydd gennym ni yn DNA, mae yn mRNA yn cael ei ffurfio. Ac mae'r mRNA, unwaith iddo fo gael ei ffurfio, yn mynd allan drwy yr mandwll cnewyllol, neu'r mandwll niwclear, ac mae hwnna yn galluogi iddo fo fedru mynd allan i'r cytoplasm. O fewn y cytoplasm, mae gennym ni ribosomau. Felly, dyma fo ein ribosom. Rwan, mae ribosom wedi wneud allan o is-uned bach a is-uned mawr. Ac mae yr mRNA, dim gyd honno, ddim eisiau cael gwared o bob peth. Mae yr mRNA yn ffeindio ei ffordd i mewn i ganol yr ribosom. So mae'n cychwyn cael i'w ddarllen. Ac beth sydd gennym ni yn fan hyn ydy mae yna safle i 2 cod triplet. Felly, mae yna 3 bas medru cael ei darllen ar unwaith. Ac mae yna safle yn fan hyn i'r 3 bas yma. So, ni'n dweud bod hein yn A, T, G. A wedyn mae hwn yn C, A, C yn fan hyn. So, dyna fo wneud hwn chydig bach yn well. Dyma fo yn A, T, G. Rwan, beth sydd yn digwydd rwan ydy, mae cod triplet ni yn cael i'w darllen, ac mae gennym ni wedyn yn tRNA, felly hwn di'n mRNA, mae'r ribosom yn cynnwys yn rRNA, felly mae hwnna'n cynnwys ribosomol RNA, a wedyn mae gennym ni ar drwy fan hyn, mae gennym ni yn tRNA, mae gennym ni'n mRNA. Ac beth sydd yn digwydd ydy, mae yr tRNA yn dod â gwrth codon.
Felly mae hwnna'n mynd I fod yn sgrin ddim yn dda fan hyn. T-A-C. So mae hwnna I fod yn T-A-C. Mae hwn yn mynd I fod yn G-T-G. Ac actually na, dio ddim. Di hyn yn mynd I fod yn T o gwbl. Right, dwi'n cael gwared hynna. Sori am hynna. Mae hwn yn mynd I fod, a di hwnna ddim chwaith, oherwydd mae rhain, sori, yn A-U-G fydden nhw, a fydd hwnna yn G-U-G, a fydd hwnna yn U-A-C fan hyn. Mae'n edrych chydig bach mes, ond mae'n just about weld o beth ydi o. Rhaid, mae hein yn gyda'n gwrthgowdon, a beth sy'n digwydd ydy, mae hein yn dod â asidau amino arbennig iddyn nhw. A fydd yr asidau amino yma yn galluogi iddyn nhw sticio hefo'u gilydd. A mae bond peptid. Unwaith mae hwnna wedi ffurfio, mi fydd yr holl beth yn symud ymlaen tri bas. Ac mi fydd yr molecule tRNA yma yn mynd. Fydd o yn gadael yn asid ni, so ni cael gwared o hwnna. So dyma fo rwan yn ribosome wedi symud ymlaen. A mi fydd o wedyn yn gadael yr tRNA nesaf fedru sticio ymlaen fan hyn, a fydd hwnna'n dod â acid amino. Rwan, mae'r tRNAs yma yn dod â asidau amino pwrpasol. Maen nhw'n dod â asidau amino sydd yn cyfateb I yr tRNA. Felly mae'r cod fan hyn yn dweud pa tRNA oedd yn dod I fan hyn, a mae'r tRNA yna, be bynnag oedd y gwrthcodon fan hyn, dyna beth sy'n deud beth ydy'r acid amino yma. Felly mae'r asidau amino yma yn cael ei rhoi mewn trefn specific. Dwi'n fynd drwy rhai o'r pethau yma, dwi'n gwybod faint sydd gen I ar ôl. Mae gen I ryw chydig o nodiadau ar ôl. Dwi'n meddwl na I fynd drwy gyd o hein yn 2 funud olaf ni. So dechrau ni just fynd drwy rhai o'r pethau. Mae mRNA yn golynu i'r ribosome yn ystod trosiad. Mae mRNA yn darllen y codon. Mae'r tRNA yn dod ar gwrthcodon cywir sydd yn alinio. Mae hwnna wedyn dod yn acid amino cywir i'r safle cywir. Mae yr tRNA nesaf yn dod ac mae o'n dod ar asidau amino cywir. A fel ni'n dangos, mi fydd yr holl molecule yn symud yn ei blaen. So dyma fo yn acid amino cywir ni. Mae hwnna actually'n dangos beth sy'n digwydd o fewn yn cnewyllyn yn fanna. Right. Just cyflym iawn fan hyn. Mae hwn yn dangos yr ffordd mae yr acid amino cywir yn cael i'w sticio i'r tRNA cywir. Dyma llun o'n tRNA. Dyma lun arall o dangos yr broses yn digwydd. Hwn yn dangos chydig bach yn well gyda rhai o'r moleculau yma. Mae'n dangos yn ribosome ni gyda'n 2 lleoliad. A wedyn mae gennym ni chydig o bethau pwysig fan hyn. Codon ydy yr 3 bas ar yn mRNA. Hwn ydy yn tRNA. Hwn ydy'r gwrthcodon. Hynna sy'n dod ar yr basau neu'r tRNA cywir sydd yn lincio. So mae'n codon ni gyda AUG. Mi fysa'n gwrthcodon ni ar gyfer hwnna'n UAC. A fysa'n nhw yn lincio fyny hefo'u gilydd a fysa hwnna'n dod a'n acid amino cywir ni yn fan hyn. Mae yna lawer gormod o codons. Mae gen ni 64 codon. Ond does gen I ddim ond angen 20 ohonyn nhw oherwydd 20 amino acid. Felly mae'r 44 sydd yn cael sydd dros ben, un yn cael ei defnyddio ar gyfer yr codon cychwyn, sef AUG. Mae 3 ohonyn nhw'n cael ei defnyddio ar gyfer stopio, plus mae gennym ni cod dirwedig. A be mae dirwedig yn golygu ydy, mae gennym ni mwy nag un codon ar gyfer rhai asidau amino.
Dim gorgyffwrdd yn golygu bod bob un codon yn discrete. Ac wedyn yn olaf, mae gen i rhagdybiaeth un genyn I un polypeptid.